qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me kwv tij phooj ywg muam npawg sawv daws. Es zoo siab hnub no los kuv Hmoob Txuj Ci Channel kuj rov qab npaj tau txoj me dab neeg Vaj Lis Xeeb. Nyob li ntu ntawm no kuj yog ntu 18 kiag lawm thiab, yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv ntu 17 uas peb twb tau muab piav tham los mus tso tseg ntawd lawm. Thov coj caw yaum tag nrho tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me kwv tij phooj ywg muam npawg sawv daws los peb sib cog mus mloog Vaj Lis Xeeb ntu 18 no seb ho yuav txawv lom zem mus zoo li cas. Es ua tsaug. Lub sij hawm thaum tus thawj tub rog Moos Kos lub npe hu ua Xis Liaj no, nws qw hais tias, peb sawv daws cia li mus muab cov Hmoob ntawd tua kom tuag kom tag. Yog hais tias leej twg tseem txiav tau tus tub rog uas hais lus tod lub taub hau thiab, nws yuav tau 10 choj. Ua rau cov tub rog Moos Kos tus twg los tus xav tuaj txiav kom tau Vaj Lis Xeeb lub taub hau. Tiam sis qhov tseeb lawv tsis paub hais tias Vaj Lis Xeeb nws twb cawm tau ntxiab nyob rau puag saum roob lawm. Cov tub rog Moos Kos txawm los cuag li los rau ntawm Vaj Lis Xeeb lawm, Vaj Lis Xeeb lawv txawm thim zog thim zog thim zog. Vaj Lis Xeeb lawv tawm kiag los rau ntawm lub tshav tiaj ntawd los rau tom hav zoov tom no, ua rau cov tub rog los txog ntua ntawm Vaj Lis Xeeb lawv, cov coob coob ces tab tom los txog ntua rau hauv plawv, ho cov los dhau zog ces kuj yog cov tsawg xwb. Thaum no ua cas pob zeb nrov tig toog tig toog tig toog tig toog puag saum ob sab ntug roob los. Nyob rau ntawm plawv ntawd ces yog ib lub tiaj, tab sis nyob rau ntawm ob sab nws ntxhab ntxhab ua saud lawm, ces mus txog rau puag saum roob ces mam li muaj ntoo. Ces cov tub rog Moos Kos no lawv tsis nco qab txog hais tias tsam Vaj Lis Xeeb lawv yuav muaj ntxiab. Lub sij hawm thaum cov tub rog Moos Kos lawv tab tom los nkag kiag coob coob nyob rau ntawm lub tshav tiaj ntawd, ua rau Vaj Lis Xeeb lawv cov neeg nyob rau saum roob, lawv tau sij hawm zoo lawv cia li dov pob zeb tig toog tig toog tig toog saud los rau ntawm tiaj no, los ntaus rau cov tub rog Moos Kos no, ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai cov tuaj raws Vaj Lis Xeeb lawv tua. Thaum lawv pom tau hais tias nram qab ua cas ncho pa lug ncho pa lug saum roob los, lawv mam li paub hais tias ntawm no ces yog Vaj Lis Xeeb lawv lub tswv yim, thiab lawv raug Vaj Lis Xeeb rooj ntxiab lawm. Ua rau cov Moos Kos ces txawm qw zom zaws hais tias, pob zeb los lawm, pob zeb los lawm, cia li khiav, cia li khiav. Ua cov Moos Kos ces tsis pom qab hais tias yuav mus qhov twg tag. Cov nyob rau nram qab thaj tsam li 1000 leej ces lawv kuj thim kiag rov qab lawm, ho cov coob coob ces tab tom los ncaj rau hauv plawv. Lawv dov pob zeb tib pliag zog thaj tsam li 1 xuab moos ntawd, ua rau cov Moos Kos lawv tuag tag lawm 5000 tus tub rog, tshuav li 5000 tus lawm. Tiam sis thaum no ces lawv ua sab ua sua nyias khiav nyias, nyias peem kom dim nyias txoj sia lawm xwb, ces lawv twb tsis nco qab yuav mus ntaus nrog Vaj Lis Xeeb lawv tag nrho. Vaj Lis Xeeb lawv tau sij hawm tau ua kaj zoo, ces lawv thiaj li los ntaus nrog cov Moos Kos no. Cov Moos Kos no ces lawv tsuas npaj txoj kev khiav kom dim cov pob zeb ntawd xwb. Vaj Lis Xeeb lawv tau sij hawm zoo, Vaj Lis Xeeb thiaj li thau loo nws rab ntaj nyob rau ntawm nws tus txiv nees los nrog niag thawj tub rog Moos Kos lub npe hu Xis Liaj no sib thav ntaj, muaj li 20 kauj ruam ntaj xwb. Tus tub rog Moos Kos no los kuj yog ib tug tshaj lij tshaj plaws thiab. Nws txawm tib thav nws rab hmuv, tus tub rog Moos Kos no nws nqa rab hmuv, tib thav nws rab hmuv tuaj teg rau Vaj Lis Xeeb rab ntaj, ua nws tawm txim daj pes vog. Nkawd sib thav ntaj los muaj li 50 60 kauj ruam ntaj thiab hmuv, ua rau tus tub rog Suav no nws thoob ncho thoob ncho, nws paub hais tias Vaj Lis Xeeb lub zog loj heev, nws yuav sib ntaus nrog Vaj Lis Xeeb tsis tau lawm. Nws mam li tig saib nram qab ua cas ncho pa lug xwb, pob zeb ces rov cuag tsi los saum roob los xwb. Nws txawm pib ceeb pib ntshai, nws txawm hais rau nws cov tub rog tias sawv daws cia li thim rov qab. Nws tib nkaug nws tus hmuv rau Vaj Lis Xeeb, Vaj Lis Xeeb tib mais, cov tub rog Moos Kos los npog nkaus nws, nws thim kiag rov qab lawm. Tiam sis thaum no cov tub rog Moos Kos ces nyias tsuas thim nyias qab lawm xwb, thiab muaj li tsib rau leej ntawd los thaiv tau tus thawj tub rog lub npe hu Xis Liaj no, ces lawv thim rov qab mus. Ces Vaj Lis Xeeb lawv cov neeg Hmoob, cov tub rog Hmoob mam li raws teg raws kiag tus thawj tub rog Moos Kos Xis Liaj no lawv qab. Thaum Pob Zeb dov los li no ces ua rau lawv ceeb tag, ces lawv twb tsis nco qab ntaus Vaj Lis Xeeb lawv txog li. Vaj Lis Xeeb lawv cov neeg ces tuag tag nrho, muaj yog thaj tsam li 500 leej xwb. Nyob li ntawm cov tub rog mus kos ces kuj yog tuag coob kawg nkaus, tuag mus lawm 9000 leej, tshuav 1000 leej lawm xwb. Rov qab dim mus txog rau puag tom lawv tus txiv huab tais. Lawv mam pais qhia lawv tus txiv huab tais hais tias lawv raug Vaj Lis Xeeb lawv rooj ntxiab uas dov Pob Zeb puag saum roob los, ces lawv ua sab ua sua tag, ces lawv thiaj li ntaus tsis yeej txiv huab tais Vaj Lis Xeeb lawv. Kuj ua rau tus txiv huab tais Moos Kaus Vib Qha no chim kawg nkaus. Nws txawm hais rau tus thawj tub rog Xis Liaj hais tias, cov tub rog txhua leej txhua tus, nej cia li ntes tus tub rog Xis Liaj no mus tiav caj dab, vim rau qhov hais tias nws tau ua txhaum txoj kev cai ntawm no lawm. Nws coj tub rog mus tuag coob heev nyob rau tom tshav rog. Nws lub txim yog txim tuag, cia li muab nws ntes mus kaw. Peb hnub tom ntej no mam li muab nws txiav caj dab. Cov tub rog thiaj li los ntes tus thawj tub rog Xis Liaj mus kaw lawm. Tus txiv huab tais Moos Kaus Vib Qha no, nws thiaj li los xav tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj li mus txeeb tau sab teb chaws Hmoob ntawm Vaj Lis Xeeb lawv lub nroog, ib qho ciam dej ciam av los ntxiv lawv lub teb chaws. Uas tus txiv huab tais Moos Kaus no los nws kuj muaj ib tug ntxhais thiab, kuj yog ib tug ntxhais muaj tes taw tub ntsuj siab, ces nws thiaj li txiav txim siab zaum no tso nws tus ntxhais coj tub rog tuaj mus ua rog nrog Vaj Lis Xeeb lawm. Nws tus ntxhais muaj hnub nyoog yog 16 lub xyoos xwb, tab sis kuj yog ib tug ntxhais uas kawm txuj ci ntau tus xib fwb los nws kuj yog ib tug ntxhais uas muaj txuj ci siab. Ces nws thiaj li los hais rau nws tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Iab no, kom Nkauj Iab coj cov tub rog tag nrho yog 8000 tus tub rog rov qab tuaj mus nrog Vaj Lis Xeeb lawv sib ntaus nyob rau tom tshav rog dua. Nkauj Iab los kuj lees txais Nkauj Iab txiv cov lus uas yog txiv huab tais Moos Kaus Vib Qha. Nws kuj coj tag nrho 8000 tus tub rog rov qab tuaj nyob rau puag tom tshav rog tom yeej tub rog Moos Kaus. Vaj Lis Xeeb lawv los kuj tseem nyob rau ntawm lub yeej tub rog qub tos seb puas pom Moos Kaus rov qab tuaj ua rog li cas. Muaj ib hnub Nkauj Iab txawm sau tau ib tsab ntawv rau Vaj Lis Xeeb lawv hais tias, yog hais tias nej muaj peev xwm tiag, ob hnub tom ntej no peb rov qab tuaj sib ntsib nyob rau ntawm tshav rog dua. Thaum no Vaj Lis Xeeb tau txais tsab ntawv no tag, Vaj Lis Xeeb paub hais tias zaum no txiv huab tais Moos Kaus nws tso tus thawj tub rog tshiab tuaj lawm, peb ua dab tsi los peb yuav tsum maj mam saib maj mam xyuas. Vaj Lis Xeeb thiaj li los sab laj nrog rau thawj tub rog Nuj Qias. Thawj tub rog Nuj Qias txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, txiv huab tais, nyob rau zaum no peb rov qab mus siv lub tswv yim qub los peb tsis siv lub tswv yim qub lawm. Vaj Lis Xeeb txawm hais rau thawj tub rog Nuj Qias hais tias, lub tswv yim qub kav liam peb tsis siv lawm. Nyob rau zaum no tus tub rog tshiab tuaj lawm, nyob tej zaum nws lub tswv yim yuav txawv tus thawj tub rog qub thiab. Ces cia ua li no, yog hais tias peb mus sib ntaus nyob rau tom tshav rog, txawm hais tias lawv cov tub rog yuav coob dua los lawv cov tub rog tsuas yog cov tub rog neeg pej xeem dog dig ntawm tej, lawv cia li sau tuaj ua tub rog xwb, yeej tsis muaj txuj ci tshaj li siab npaum li cas. Ho peb cov tub rog, peb twb tau qhia los lawm, peb mus sib ntaus lawm nyob rau tom tshav rog xwb, yeej tsis ua li cas li. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog thaum peb mus sib ntaus nyob rau tom tshav rog lawm, uas peb yuav tsum xaiv neeg tua. Thawj tub rog Nuj Qias thiaj hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, xaiv tub rog tua es xaiv li cas? Vaj Lis Xeeb txawm hais rau hais tias, peb yuav tsum xaiv tus thawj coj tua. Yog thaum hais tias peb tua tus thawj coj tuag lawm, lossis peb tua tus thawj coj raug mob lawm, yuav ua rau lawv cov tub rog me yuav qaug zog, ces peb yuav muaj yeej. Thawj tub rog Nuj Qias txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, ua li txiv huab tais zoo kawg li lawm, peb mam ua li koj hais. Tau kiag ob hnub tom qab, Vaj Lis Xeeb thiab cov tub rog Moos Kaus, lawv txawm rov qab tuaj sib ua rog nyob rau ntawm lub tshav tiaj qub. Thaum no cov tub rog mus kos tuaj sawv nyob rau tom ib phaj ntug, Vaj Lis Xeeb lawv sawv nyob rau ntawm ib phaj ntug. Tus thawj tub rog mus kos uas yog Nkauj Iab, nws txawm caij ib tug txiv nees liab liab, hnav ib ce khaub ncaws tooj nrag, npog kaus mom zoo zoo tsis pom ntsej muag, txawm caij nees tawm kiag los pem hauv ntej, los deb thaj tsam ntawm nws cov tub rog li 10 daj npab los rau pem Vaj Lis Xeeb lawv pem no. Nws txawm qw nrov nrov hais tias, Leej twg yog thawj tub rog cia li tawm los nrog kuv sib tham. Ntawm no kuv yog thawj tub rog Nkauj Iab. Thawj tub rog Nuj Qias thiaj li tawm plaws pais nrog Nkauj Iab sib tham. Thawj tub rog Nuj Qias nws caij ib tug txiv nees liab liab ib yam li Nkauj Iab, tab sis nws ho tsis hnav khaub ncaws tooj dab tsi li, nws tsuas nqa ib rab ntaj ev ib rab ntaj nyob rau ntawm nrab qaum, txawm tawm plaws pais txog rau ntawm Nkauj Iab, txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Koj ces txawm yog tus txiv huab tais Vib Qhas, nws tus thawj tub rog nws xa tuaj puas yog? Nkauj Iab txawm hais tias, Yog lawm. Koj ces txawm yog tus thawj tub rog uas coj cov tub rog Hmoob tuaj ua rog nyob rau ntawm no puas yog? Thawj tub rog Nuj Qias thiaj li hais rau Nkauj Iab hais tias, Yog lawm. Nkauj Iab txawm hais rau thawj tub rog Nuj Qias hais tias, Koj puas kam los nrog kuv sib tw? Yog hais tias koj tais, ces faib nej lub teb chaws Hmoob ntawm nej lub nroog ntawm ko ib nrab rau kuv, ho yog hais tias kuv tais, ces kuv mam li thim kuv cov tub rog rov qab. Li no koj puas pom zoo? Ua rau thawj tub rog Nuj Qias nws txawm ntsia ntsia rau tus thawj tub rog mus kos no tag, nws paub hais tias yog poj niam lawm, tiam sis nws kuj twv tsis tau hais tias tus thawj tub rog mus kos no nws cov tub ntsuj siab li cas. Ces nws txawm hais rau thawj tub rog mus kos Nkauj Iab hais tias, Li ntawd tau kawg, tiam sis kuv tsuas yog ib tug thawj tub rog xwb, kuv tsis yog tus tswv teb chaws no. Yog hais tias koj ho xav li ntawd thiab los kuv mam li hu peb tus txiv huab tais Vaj Lis Xeeb uas yog tus tswv teb chaws no los nrog koj sib tham. Thaum no thawj tub rog Nuj Qias txawm hu nrov nrov hais tias, Txiv huab tais Vaj Lis Xeeb, koj cia li tawm los ntawm no. Vaj Lis Xeeb tawm plaws los, Vaj Lis Xeeb hnav ib ce khaub ncaws uas yog khaub ncaws tub rog, tiam sis yeej tsis ntoo kaus mom dab tsi li. Los txog ntua rau ntawm thawj tub rog Nuj Qias thiab thawj tub rog Nkauj Iab uas yog ntxhais huab tais mus kos, ua cas Nkauj Iab ntsia Vaj Lis Xeeb ib vuag xwb, Nkauj Iab twb nyiag nyiam Vaj Lis Xeeb lawm. Vaj Lis Xeeb yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua thiab zoo nraug, tab tom muaj hnub nyoog yuav mus txog 18 xyoo xwb, ua rau Nkauj Iab lub siab ces qaug lais. Tab sis Nkauj Iab yuav tau hais khov kho rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Txiv huab tais Vaj Lis Xeeb, koj puas yeem yog ib tug txiv huab tais lawm? Koj tuaj ua rog ntawm no, koj puas kam los sib tw nrog kuv? Yog hais tias koj los ntaus yeej kuv, ces kuv cog lus rau koj, kuv yuav thim kuv cov tub rog 8000 leej no rov qab. Ho yog hais tias koj swb kuv, koj puas kam faib koj ib sab teb chaws ntawm no rau kuv? Vaj Lis Xeeb mloog lub suab, yog lub suab soob soob xwb, Vaj Lis Xeeb paub hais tias yog poj niam lawm. Vaj Lis Xeeb txawm hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj hais li los kuv yeej pom zoo thiab. Tsis tas siv cov tub rog los sib ntaus, siv cov tub rog los sib ntaus los lawv tsuas tuag dawb xwb. Koj hais li ko los kuv yeej pom zoo. Vaj Lis Xeeb thiaj li thau loo Vaj Lis Xeeb rab ntaj nyob rau ntawm Vaj Lis Xeeb nrab qaum. Thawj tub rog Nkauj Iab nws thau loo nws rab ntaj nyob rau ntawm nws nrab qaum thiab. Nkawd caij nkawd ob tug txiv nees khiav tuaj mus sib ntaus rov rib nreeb rib nreeb. Vaj Lis Xeeb tib laig nws rab ntaj mus rau ntawm Nkauj Iab, Nkauj Iab tib khoov dhau plaws. Nkauj Iab tib laig nws rab ntaj rau ntawm Vaj Lis Xeeb, Vaj Lis Xeeb tib plhaw dhau plaws tus txiv nees. Nkawd tsis ua li cas. Thaum no nkawd rov qab khiav los zaum thib ob. Thaum nkawd ob tug txiv nees khiav los luaj luaj sib txog, Vaj Lis Xeeb txawm tib plhaw saum Vaj Lis Xeeb tus txiv nees. Ho nyob li ntawd thawj tub rog Nkauj Iab uas yog ntxhais Mus Kaus tib plhaw ntawm nws tus txiv nees los rau hauv av ib yam nkaus. Nkawd thiaj li los sib ntaus, tsiam thiab ntaj ces nrov nrib nreeb nrib nreeb. Koj tib ntaj tuaj los kuv tib thaiv, kuv tib ntaj tuaj los koj tib thaiv, ua rau ob rab ntaj txim ces daj pes vog. Koj teg tuaj los kuv yeej teg thaiv tau, kuv teg tuaj los koj yeej teg thaiv tau. Tus ntxhais huab tais Mus Kaus no los kuj yog ib tug ntxhais uas muaj txuj ci tshaj lij siab, nws tau kawm los ntawm ntau tus xib fwb, hais txog txuj ci ntaj xwb kuj txawj ntau tsav ntau yam. Vaj Lis Xeeb thiab Nkauj Iab nkawd txawm sib ntaus zoj tib pliag ntev thaj tsam li 10 nas this. Thaum no ua rau Nkauj Iab lub zog ntaug zog lawm, Nkauj Iab yog ib tug poj niam zog tsis loj npaum li txiv huab tais Vaj Lis Xeeb. Thaum no Nkauj Iab txawm thim zus thim zus thim zus, Vaj Lis Xeeb txawm tib ntag txij ntawm xub pwg ntag, Nkauj Iab tib khoov, tiam sis Nkauj Iab khoov tsis dhau, teb rau nws lub kaus mom hle hlo, ua cas nws cov plaub hau ntws los rau ntawm Nkauj Iab ob sab xub pwg. Vaj Lis Xeeb nres kiag, Vaj Lis Xeeb txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Qhov tseeb tiag lawm koj yog ib tug thawj tub rog poj niam xwb, kuv yuav tsis siv tag kuv cov txuj ci los nrog koj sib ntaus. Nkauj Iab thiab Vaj Lis Xeeb nkawd txawm sib ntaus nrov ntsib nreeb ntsib nreeb rau ub rau no, tib pliag ntshis xwb, Vaj Lis Xeeb txawm tib lwg Vaj Lis Xeeb rab ntaj mus rau pem Nkauj Iab sab tes. Thaum no Nkauj Iab ua tsis tau li cas, Nkauj Iab thiaj li tib tso nws rab ntaj poob nthav hauv av. Thaum no ces Nkauj Iab tsis muaj ntaj lawm, ces Vaj Lis Xeeb txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Koj tsis muaj ntaj lawm, kuv los yuav tsis siv ntaj thiab. Kuv yuav nrog koj kawm txuj seb koj txuj siab npaum li cas. Vaj Lis Xeeb txawm muab nws rab ntaj tib nkaug rau hauv av, txawm peem nrog Nkauj Iab sib ntaus tes ntaus taw, qw nrov hij haj hij huaj rau ub rau no. Tib pliag ntshis xwb, Nkauj Iab txuj ci los tsis siab npaum li Vaj Lis Xeeb. Nkawd sib ntaus zoj xwb, Vaj Lis Xeeb txawm tib ncaws ib lub pais teg rau ntawm Nkauj Iab hauv siab, ua rau Nkauj Iab ntog kiag. Thaum no cov tub rog Mus Kaus txawm qw zawm zaws los, tab sis los txog ntua rau ntawm Nkauj Iab, Nkauj Iab txawm tias, Sawv daws tsum tau, peb cia li thim rov qab. Ua rau ob tug thawj tub rog Mus Kaus txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Tiam sis lawv tsawg mus no peb muab lawv tua kiag kom tag xwb. Nkauj Iab txawm hais tias, Yuav ua tsis tau, vim rau qhov tias kuv tau cog lus li cas lawm, kuv yuav tsum ua raws kuv cov lus cog. Ces Nkauj Iab txawm nthe loo, ces cov tub rog Mus Kaus txawm thim rov qab tag lawm. Vaj Lis Xeeb lawv los kuj rov qab thim los nyob rau ntawm lawv lub yeej tub rog. Vaj Lis Xeeb lawv los nyob rau ntawm yeej tub rog tau ib lub hlis nkaus, kuj tsis pom kev tsov rog tshwm sim qhov twg tuaj lawm. Ces Vaj Lis Xeeb lawv mam li los rau puag tom vaj loog tom no. Vaj Lis Xeeb lawv los nyob rau tom vaj loog tom no, muaj ib hnub Vaj Lis Xeeb txawm mus noj mov nyob rau ntawm ib lub khw. Vaj Lis Xeeb mus noj mov ntawd, ua cas txawm tshwm plaws ib tug ntxhais hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws xiav xiav los txog rau ntawm Vaj Lis Xeeb, los zaum kiag nyob rau ntawm Vaj Lis Xeeb ib sab, luag ntxhi ho zoo zoo nkauj, txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Nyob zoo os tus leej nus, tsis tau paub es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg? Vaj Lis Xeeb txawm hais rau tus ntxhais no hais tias, Kuv lub npe hu ua Vaj Lis Xeeb no, kuv es nyob rau hauv zos no xwb thiab os. Tus ntxhais no txawm hais tias, Txhob dag li koj mas, kuv saib koj zoo nkaus, kuv twb yuav paub koj sub lawm. Vaj Lis Xeeb txawm hais tias, Es koj yuav paub kuv es kuv yog leej twg mas? Tus ntxhais no txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Kuv saib koj zoo nkaus koj yog txiv huab tais Vaj Lis Xeeb puas yog? Vaj Lis Xeeb txawm hais tias, Yog kawg, kuv yog txiv huab tais Vaj Lis Xeeb mas, es cas koj ho paub kuv? Tus ntxhais no txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Ib tug neeg muaj suab nrov npe li koj thiab yog txiv huab tais, tsim nyog kuv yuav paub koj lawm. Es Vaj Lis Xeeb txawm nug rau tus ntxhais no hais tias, Es koj lub npe ho hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu ua Paj Iab no, kuv nyob rau hauv zos no xwb thiab. Es txiv huab tais Vaj Lis Xeeb, koj puas tau muaj hluas nkauj? Vaj Lis Xeeb saib saib nws tag, nws kuj luag ntxhi. Vaj Lis Xeeb txawm hais rau tus ntxhais no hais tias, Kuv tsis tau muaj hluas nkauj li os. Thiab Vaj Lis Xeeb txawm hais rau nws hais tias, Ua cas kuv twb tuaj ncig saib niam txiv mej laj pej xeem tas li xwb, ua cas ho tsis pom koj? Cas zaum no ho mam li pom koj? Tus ntxhais no txawm luag ntxhi txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Ua koj twb tsis los noj mov rau ntawm lub khw no ne, tos koj tsis pom kuv na. Ua koj nyuam qhuav los noj zaum no xwb ne. Vaj Lis Xeeb txawm xav, Vaj Lis Xeeb kuj nyob tej zaum yog lawm thiab. Vaj Lis Xeeb txawm nrog nws tham tham, ces nws txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Koj puas kam los yog kuv tus phooj ywg tag kis nrog kuv mus ua si? Vaj Lis Xeeb txawm hais rau nws hais tias, Tau kawg, tag kis kuv mam li tuaj, wb mus ua si. Vaj Lwm Xeeb rov qab los tsev lawm os. Vaj Lwm Xeeb pom tus ntxhais hluas nkauj no zoo nkaus Vaj Lwm Xeeb twb yuav paub twb yuav paub xyov yog leej twg, tiam sis Vaj Lwm Xeeb nws kuj xav tsis tawm rau hauv nws lub siab hais tias tus ntxhais no yog leej twg. Vaj Lwm Xeeb txawm los pw nyob rau tom tsev hmo no ib hmos, tag kis kaj ntug ces Vaj Lwm Xeeb txawm hais rau thawj tub rog Nuj Yob thiab Nuj Qias nkawd hais tias hnub no Vaj Lwm Xeeb yuav mus ncig ua si kom nkawd saib xyuas vaj loog kom zoo. Ces Vaj Lwm Xeeb txawm tawm tuaj mus nrog Paj Iab ncig ua si. Nyob rau ntawm Vaj Lwm Xeeb lawv lub nroog no nyob kuj tsis deb xwb thiab. Nkawd txawm mus ncig ua si nyob rau ntawm ib lub vaj paj zoo nkauj tas zog li. Lub vaj paj no muaj kab muag npaim ces ya cuag li thiab tsw tsw qab. Vaj Lwm Xeeb nkawd txawm mus ncig, ces Vaj Lwm Xeeb txawm hais rau Paj Iab hais tias, Ua Paj Iab, cas kuv saib koj lub ntsej muag thooj thooj li ib tug neeg uas kuv twb yuav paub, es koj puas yog tus ntawd ne? Paj Iab txawm hais rau Vaj Lwm Xeeb hais tias, Es kuv thooj li leej twg no? Vaj Lwm Xeeb txawm ua xyuam xyav, Vaj Lwm Xeeb txawm hais tias, Zoo nkaus kuv twb yuav paub koj thiab kuv twb tau ntsib koj dua ib zaug qhov twg lawm, tiam sis zoo nkaus kuv cim tsis tau. Paj Iab txawm hais tias, Yog lawm, koj wb yeej sib ntsib ib qho chaw lawm, tiam sis ntshe koj tsis nco qab kuv lawm xwb. Vaj Lwm Xeeb txawm hais rau Paj Iab hais tias, Yog li es koj wb sib ntsib qhov twg? Paj Iab txawm tsis qhia rau Vaj Lwm Xeeb thiab, Paj Iab txawm hais tias, Koj xav seb wb sib ntsib qhov twg xwb. Wb yeej tau sib ntsib ib zaug lawm, tiam sis koj wb tsis tau sib paub sib nug li. Tsuas yog kuv thiaj li paub koj xwb, koj tsis paub kuv. Vaj Lwm Xeeb txawm xav xav rau hauv Vaj Lwm Xeeb lub siab, tab sis Vaj Lwm Xeeb yeej xav tsis tawm hais tias nws zoo li leej twg li. Vaj Lwm Xeeb nkawd txawm ncig ua si ib pliag, Paj Iab txawm hais rau Vaj Lwm Xeeb hais tias, Tij laug Vaj Lwm Xeeb, hnub no wb ua si puas lom zem thiab? Vaj Lwm Xeeb hais rau Paj Iab hais tias, Lom zem tshaj plaws li os, nrog koj, koj txawj txawj tso dag tso luag, ua rau kuv tsis nco qab nkees tag nrho. Vaj Lwm Xeeb thiab Paj Iab nkawd ncig ua si hnub no ib hnub ces Vaj Lwm Xeeb mam li los pw puag tom tsev. Vaj Lwm Xeeb mam li los xav hais tias Vaj Lwm Xeeb twb tau ntsib Paj Iab qhov twg los lawm. Vaj Lwm Xeeb mam li nco tau hais tias lawv ua rog nyob rau tom tshav rog, es Paj Iab zoo li tus ntxhais nyob rau tom tshav rog tod. Ces Vaj Lwm Xeeb txawm los npaj hais tias tag kis rov qab mus ntsib Paj Iab dua. Tag kis pom kev xwb Vaj Lwm Xeeb rov qab mus nyob rau puag tom ub kwv tod, Paj Iab los kuj tseem nyob tod xwb thiab. Ces Vaj Lwm Xeeb txawm mus nrog Paj Iab tham, Vaj Lwm Xeeb txawm hais tias, Kuv nco qab lawm, tus uas thooj thooj li koj, kuv tau ntsib tiam sis nws nyob rau sab ciam teb Mus Kos tod, es koj puas yog nyob rau tod tuaj? Nkauj Iab txawm hais tias, Kuv tsis yog nyob tod, kuv yog nyob hauv no xwb os. Ua rau Vaj Lwm Xeeb kuj tsis pom qab hais li cas rau Nkauj Iab. Vaj Lwm Xeeb kuj xav tias neeg sib thooj xwb thiab. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm, Nkauj Iab yeej yog tus Vaj Lwm Xeeb xav ntawd, tus uas tau nrog Vaj Lwm Xeeb sib ntaus ntawd. Tiam sis Nkauj Iab tuaj rau ntawm teb chaws Hmoob no, ces Nkauj Iab hnav khaub ncaws poj niam li no lawm xwb, ces Vaj Lwm Xeeb thiaj li tsis paub. Ces Nkauj Iab thiab Vaj Lwm Xeeb nkawd txawm sib sib tham sib nrog. Vaj Lwm Xeeb los yeej muaj ib qho nyiam Nkauj Iab tsawv, ho Nkauj Iab los yeej nyiam Vaj Lwm Xeeb. Thaum Paj Iab lawv thim rog mus txog rau tom vaj loog, ces Paj Iab thiaj li tau mus hais rau Paj Iab txiv hais tias kom lawv txhob tuaj ua rog ntxiv lawm. Paj Iab qhov tseeb tiag Paj Iab nyiam Vaj Lwm Xeeb, ces Paj Iab thiaj li hais kom lawv txhob ua rog, lawv thiaj tsis ua rog rau Vaj Lwm Xeeb lawv lub nroog ntxiv lawm. Ces Paj Iab mam li tuaj rau ntawm Vaj Lwm Xeeb lawv lub nroog no seb puas ntsib Vaj Lwm Xeeb. Tiam sis thaum tuaj txog kuj ntsib Vaj Lwm Xeeb, saib zoo nkaus Vaj Lwm Xeeb kuj nyiam Paj Iab thiab. Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li Vaj Lwm Xeeb ntu 18 los kuv kuj muab tham coj los xaus tseg li no, es cia peb mam li pais sib ntsib Vaj Lwm Xeeb nyob rau ntu tshiab, seb Vaj Lwm Xeeb thiab Nkauj Iab nkawd ho yuav sib tham ua nkauj ua nraug, seb nkawd ho puas sib tau los ua txij ua nkawm. Peb mam li pais mloog nyob rau ntu tshiab es ua tsaug.